Asasakka nunaqqatikka. Folketinget 13. november qinersiinaleqaagut qinersinermi naalakkersuisuusussat illuatungiliuttuusussallu akunnerminni imminnut qaninnissaat naatsorsuutiineqarpoq taamaammallu nunatsinnit qinigaasussat annertuumik pingaaruteqalersinnaanerat aamma ilimanaateqarluni demokraatinit qinigassangortinneqartut ilisaatinnissaat uannut isumaeqquneqarmat nuannaarutigеqара taamammi ilillunga maanna pingayussaa folketingemut qinersinermi peqataassaanga maannali avataani alaatinaattutut malinnaassaassaanga tassami demokraatinut siulittaasutut nunatsinni pissutsit qimatsaaliorluit sulnissara pingaartillugu qinigassangortinginnama kisianni nuannaarutigеqара inuppassuit kaammattoqaluarmanga сассартитаасиуллер 34 нукиоқарпу куларнангитсумиллу уллумиккут нунатсинни политикерин пиккориннерпаани илаалерерлу ангу таанна инуусуттоқ силаппаариллуиннартугоқ татигинарлуиннартууллуни сулиаминуллу тунниусималлуиннарлуни сулисууллуни ангутитарналлу Palle Christiansen. Tak for ordene, Per. Det skulle være mig en glæde at fortælle lidt om demokraternes holdninger til selvstyre og selvstændighed. Det er sådan, at selvstyre og selvstændighed det er to forskellige størrelser. Et selvstyre er en udvidelse af den hjemmestyreordning, vi har i Grønland i dag. Men med et udvidet selvstyre betyder det, at vi hjemtager flere ansvarsområder, som vi ikke nødvendigvis får dækket via et forøget bloktilskud. Og her kommer vi til et essentielt punkt for demokraterne. Når vi skal hjemtage flere områder, så skal vi have råd til at hjemtage dem. Vi snakker om at hjemtage justitsområdet for eksempel, men hvis ikke der følger penge med, så skal vi være opmærksom på, at det kommer til at koste mange millioner kroner for det grønlandske samfund. Så vi skal have råd til at hjemtage områderne, før end at vi begynder at hjemtage dem. Med et selvstændigt Grønland, der skal vi kunne betale alle vores regninger selv. Og det kan vi først den dag, hvor vi får indtægter fra olie, gas og mineraler i en størrelsesorden, der kan modsvare det bloktilskud, vi i dag får fra Danmark. Til den tid, der vil det være demokraterne en stor glæde at lade det være op til den grønlandske befolkning selv at bestemme, om Grønland skal være selvstændigt. Så det var ordene her fra et solbeskinnet Sisimiut. Tilbage til dig, Per, i Nuuk. Palle Christiansen Sisimiuni najuaqartoq kiutit nakorsaatut ilniarsimasuuq maannal nunatsinni inatsartunu ilaasortaalluni ulla nuliariva marlunnik meaqarput pingayussaallu maanna utaqqisaaru qinigassangortitarpullu tulliuser foonik ukioqaleqqammerpoq politiitu ilniarsimuuq taannalu ukiut pingasut ingerlanerini tupinnaannartumak politikeritut inerikkiartu pilorsuma nanortalimmi inungorpoq sinerissamili illoqarfippaalunni arlaqartuni sulnikuulluni politiunerminu atatillugu pia nuliariva maannalu meeqqanik sisamanik angerlarsimasuuteqarput assakka qinersartut nuannaangaarlunga ilitaritikkumava Jens B. Frederiksen Ikiarunnartut nunatsin annertorusuam ajarnartorsiitaappu. Uisumuan naappertorlu demokraatinin annertunersum akiorneqartariaqar. Ikiarunnartoq inuusuttor tagussaqomittarpaat. Taamaammat uisumuan naappertorlu pisariaqarpoq kalaalnaan politiit amerlatsinnissaa. Amerlatsinneqarpat taava eqqussuineq akiornerisinnaavарput taasum saniatiut pingaarnersariva aamma pinerersaartitineq annertussarnissaa folketingim ilaasortat tamakkua aamsuliassariva taamaam demokraatin qinersigit qinigassangortittorlu tulleq 53-nik ukioqarpoq qullissarmiuoq ilniartitsutut ilniarsimasuulluni maannalu nunatsini inatsartunut ilaasortaalluni ukiorpassuangortuni nuummi najuaqarpoq maani ernersiani qulinik ukiulik illoqatigalugu saniatigullu pingasunik inersimasunik aamma erneqarpoq tamarmik ingerlalluartorsuusunik Astrid demokraatit aallartimmallali ningiuqutitut peqataavoq maannalu tassa folketingimut sassarluni
apeqqut isumainnerma tuumassaqartut annertuumik nukittor tuffiisaalu sidaannaap аллангориарторнериуссуга нунатсиннут апеққутаасориуссуо алисарторtatсиннут пиниартортатсиннут нунамииттортатсиннуллу таамааттумик демократинуппингаартууго илисимасақарнерулерниссарпут сидааннаап аллангориарторнера пиллугу таамааттумик демократиник qinерсиит tikipparpullu qiniassangortitut nuqarlersaat 23 ukiulik Eva Maria Petersen uummannamingaannersoq Eva Maria massakkut nuummi ilisimatsarfimmi atuarluni nuummi najuaqarpoq demokratinuustaan siulittaasuuq aatsaallu siullerpaamik qiniassangortilluni misilillugu Eva Maria isumaarpunga immikkut ersaartaanneqarluni nersorpariaqarta Demokraatit inuusuttortat qallunaanunaan iliniariartornermin toqqissisumasuma aallartittarnissaat najuaqartarnissaallu isumanginiarpa inuusuttortat kurikiaqartineqarnissaat иллоqorfin anginersun iliniarfiusuni isumangissuarpu soorlua iliniartatu aamnamminerlunga pisariaqartissuar pingittorna qallunaanunaan iliniariartorlunga toqqissisumasumi aallartinnissaa pingaartissuar Kære landsmænd, nu skal vi i gang igen. Vi skal nu have et valg til det danske Folketing den 13. november 2007. Et valg, der har været under opsejling ganske længe. Og et valg, hvor de grønlandske stemmer kan blive ganske afgørende for valgets udfald. De siger man formentlig op til alle valg, men ud fra vælgerundersøgelserne ser det ud til at blive et utroligt tæt løb mellem den borgerlige fløj og den nuværende oppositionsfløj. Dette er godt, uanset hvilke resultater bliver opnået, for det viser, at vælgergrundlaget er dynamisk og kritisk, hvilket igen signalerer, at samfundet er i udvikling med et befolkningsmæssigt underlag, der er engageret i egne forhold. Jeg er stolt over, at demokraterne har anmodet om at være den, der skal præsentere partiets 4 kandidater her i aften. Den første er 34 år og er formentlig det største politiske naturtalent, vi har her i Grønland. Han er knivskarp, uhyre pålidelig og dybt engageret i sit virke som politiker. Mine damer og herrer, Demokraternes næstformand, Palle Christiansen. Tak for ordene, Per. Det skulle være mig en glæde at fortælle lidt om demokraternes holdninger til selvstyre og selvstændighed. Det er sådan, at selvstyre og selvstændighed det er 2 forskellige størrelser. Et selvstyre er en udvidelse af den hjemmestyreordning, vi har i Grønland i dag. Men med et udvidet selvstyre betyder det, at vi hjemtager flere ansvarsområder, som vi ikke nødvendigvis får dækket via et forøget bloktilskud. Og her kommer vi til et essentielt punkt for demokraterne. Når vi skal hjemtage flere områder, så skal vi have råd til at hjemtage dem. Vi snakker om at hjemtage justitsområdet for eksempel, men hvis ikke der følger penge med, så skal vi være opmærksom på, at det kommer til at koste mange millioner kroner for det grønlandske samfund. Så vi skal have råd til at hjemtage områderne, før end at vi begynder at hjemtage dem. Med et selvstændigt Grønland, der skal vi kunne betale alle vores regninger selv. Og det kan vi først den dag, hvor vi får indtægter fra olie, gas og mineraler i en størrelsesorden, der kan modsvare det bloktilskud, vi i dag får fra Danmark. Til den tid, der vil det være demokraterne en stor glæde at lade det være op til den grønlandske befolkning selv at bestemme, om Grønland skal være selvstændigt. Så det var ordene her fra et solbeskinnet Sisimiut. Tilbage til dig, Per, i Nuuk. Palle Christiansen fra Sisimiut er uddannet tandlæge, medlem af Landstinget. Han er gift med Ulla og har pt. 2 børn med en 3. på vej. Næste kandidat er lige fyldt 40 år. Han er uddannet politimand, og igennem sit arbejde har han arbejdet flere forskellige steder på Vestkysten, men han er oprindelig fra Nanortalik. Han har gennem 3 år gennemgået en fantastisk udvikling som politiker.
Han er gift med Pia og bor nu i Nuuk sammen med 4 børn. Jens B. Frederiksen. Demokraterne mener, at hashmisbruget i Grønland er et særdeles stort problem. Hashen ødelægger vores unge, og det mener vi, at vi skal gøre noget ved. Demokraterne mener, at der skal langt mere politi til at kunne klare de opgaver. Vi skal have mere kontrol med indfaldsvejene, men ikke mindst, så skal vi have enormt meget mere forebyggelse, end der er nu. Og det er også et af politiets opgaver. Og derfor så mener vi, at det er noget, som folketingsmedlemmerne skal arbejde på. Så stem på en demokrat. Og nu til vores yngste kandidat og debutant. Eva Maria Petersen fra Uummannaq er 23 år, men bor nu i Nuuk, mens hun læser i Grønlands Universitet. Det er første gang, hun stiller op til et politisk valg, og hun fortjener virkelig en klapsalve for sit mål. Demokraterne vil kæmpe for at få reserveret kollegiepladser til de grønlandske studerende i Danmark, så det får en rigtig god start på uddannelsen og livet i Danmark. Og den sidste og fjerde kandidat er 53 år og er født i kulminebyen Ilulissat. Hun er uddannet folkeskolelærer og er landstingsmedlem. Hun har igen mange år boet i Nuuk, nu med sin plejesøn Aqaluk på 10 år. Derudover har Astrid 3 voksne børn, der hver især klarer sig fremragende. Astrid har siden starten af partiet været den uundværlige ankerkvinde i landstingsgruppen med et kæmpe hjerte for de svageste i samfundet. Demokraterne vil arbejde for, at Grønland kommer på verdenskortet som forskningscenter for klima. Demokraterne vil oprette et universitet for klimaforskning. I dette universitet skal der være et internationalt videnscenter for klima og miljø. Du kan høre, vi i Demokraterne er meget interesseret i at vide noget om klimaforandringerne. Stem derfor Demokrat. Ja, tiden rinder ud, og jeg må slutte for denne gang. Jeg vil inderligt anmode jer om til valget den 13. november at stemme på en kandidat fra Demokraterne, men I kan naturligvis også vælge at stemme på partiet. For det er utrolig vigtigt, at vi får en stærk social-liberal stemme i Folketinget. Følg med via vores hjemmeside www.demokrat.gl og vær opmærksom på, at vi har fået trykt en folder, der nu bliver husstandsomdelt. Tässä man namma saajaqalaqpunga. Uummamit pisumik kaammattussavassi demokraatit qiniassangortitaasa arlaannik qinerseqqullusi soorunalumi aamma partii qinersinnaavarsi. Pingaartoruormi folketingimut isertitsinissarput taamatu ililluta nipimik socialliberaliusumit erseqqissumik isertitsinnaaniassaatta. Nittartarput versuipingasut.demokrat.gl aqutigalu malinnaagit aammalu maluiniaruk naqatalliortitsinikuugattamaanna illun tamanut agguatitatinnik. Jeg ønsker jer alle et godt valg. Tamassi qinersilluarnisamik kissaapassi.